Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, bála asó buli acá gorí, ar bála te bála dua gorí. Moti hóbor ar mottor bái, ena koumor rizikor loi hotá batta hoiyé de bái, acá gorí cukriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair de mor bái. Yián to ekkán YouTube link diyon diya. Iín de asé Israilor maze. Israilor maze tuáñ ói faní banori, gari gura, emara temara báñgi fori zargói. Ar uggwá hóboror maze hoiyé de gusal ói giyé tuáñ. Gusal ói giyé tuáñ, Allar gozob sóiya. Iíne musolmanore eçé zulum gorer, ar eçé iín uore tottaza asmani gozob. Ebbere tottaza. Ebbere fouri gozob iín. Ebbere hono hono eçé Filistinore zulum gorer, Gazzar maze de asé. Hawai hamla gorí hodún emara báñgi félaiye, hodún maa boin cóhid gorí félaiye musolman Filistini ókkol. Hodún mosjid madrasa cóhid gorí félaiye. Ar eçé Allar gozob aiyér foijjé sóiya. Tottaza, ebbe deri to no óiya. Yián uiththé de, ei channel ibáttu 7 gonta ótte. Zane? Sóiya. Arekkán hóboror maze uiththé de, gusal ói giyé, gusal ói giyé. Gusal zaiyóre bout emara báñgi giyé de asé. Engori Allar gozob, asmani gozob nazil ódde, tar baade yó ei Yohudi inottu ehsas no ódde. Yohudi inottu ehsas no ódde. Allar laanot inor uore. Endilla asmanottú hánda hánda gozob ai foredde, tar baade yó inottu ehsas no ódde. Allar laanot bái, ze zinti faro inore laanot diba. Filistin ókkolla dua goriba Allar hañse. Hát tuli dua goriba, incállah, biiznillah, Allah hefazot goribo, Allah dekbo. De Saudi Arabor naizai uinji, itara dini decor naizai uinji, Gazzar fosad de naniye, Filistinor Gazzar babote de asé tara zoruri miting boicce en hoór, zoruri miting gorer en hoór, dini decor naizai uinji. Nizottú leke de hondilla, Saudi Arab maze foóñice de Amerikar naizai uinji, wazir harijiya Antony Blinken hoódde iba, Saudi Arab maze foóñsiyóre Saudi Arab naizai uinji Faisal bin Farhan hoódde iba loi goto cónibar din de asé dehá goijjé, dehá goijjé de Israel ar de Filistinor Gazzar babote de asé itara miting goijjé dol óiyore dini decor naizai uinji en hoór. Yián nizottú leke de hondilla Saudi Arab maze, Saudi Arab naizai uinji Faisal bin Farhan hoódde híba ye hoódde hondilla, itara dini torfe maramari óiyer de asé, mazottu de asé, zin fabili ókkol morer, itarare de asé, lorai inore, itara de asé, horkot inore añárattu joldi de asé, tiya gora foribo, en hoiyóre híba ye aroz goijjé, en hoór. Saudi Arabor naizai uinji aroz goijjé, en hoór. Itara duni zonor fozator maze mazottu fabili moredde in de asé, añárattu joldi gori, añárattu tiya gora foribo, en hoiyóre híba ye aroz goijjé, en hoór. Yián nizottú leke de hondilla, ehón ziyán de asé dini torfe tara maramari soler. Yiánore añárattu tiya goráibolla buli de asé ekkán hál nela foribo. Ei lorai yiánore añárattu tiya goráibolla buli ekkán hál nela foribo en hoór. Yar baade aró hoódde hondilla añárattu mani endilla ekkán rasta nela foribo, mani mozbutir sáñte muúmikká zaiyóre de asé endilla maramari ar no fán. Muúmikká zaiyóre endilla ekkán ar mamala, endilla maramari in ar no fán, añárattu ekkán endilla mozbutir sáñte ekkán, mozbutir sáñte ekkán hál nela foribo en hoór. Toi maramari óile de asé, dini torfor maramari maze fabili ókkol no more fán. Mazottu fabili ókkol more de, endilla fabili ókkol no more fán, endilla ekkán maramari yián muúmikká de ar no fán, añárattu ekkán hál nela foribo. En hoiyóre de asé tara dini torfe biyasana goijjé, ar de asé Saudi Arabor naizai uinji de asé, ei hotá yián hoiyé en hoór. Yián nizottú leke de hondilla, Amerikar naizai uinji Antony Blinken hoódde iba hoódde hondilla, Hamas party hoódde iba de asé Filistinor kuza piye goredde party no. Amerikar naizai uinji Antony Blinken hoódde hondilla, Hamas hoódde tonzim party iba Filistinore kuza piye goredde party no, bolke iba de asé uggwá mani accampa uggwá, mani uggwá terrorist party iba. Saiya. Amerikar naizai uinji hoódde hondilla, Hamas party hoódde iba de asé Filistinore kuza piye goredde, Filistinore bol de de, mani endilla party no iba, iba óilde uggwá mani terrorist party, mani ibar erada óilde, moksod óilde Israel hoódde dec yiánore de asé tobah borbad gorí don, ar de asé Ju koum hoódde ibare saf gorí duniyaittú furai felaibar erada loiyóre de asé itara iín goredde en hoiyóre iba hoiyé en hoódde. Yían issú lege de, yían issú hoódde hondilla aró, Amerikar Naijai Wenjiye, Israel hoódde Israel koum íbattú hoóde, ítarare, ítarattú nizoré nize kafi goríbolla, ítarattú ekkán right asé, ar zin asé, ítarar public ól asé, ítara zin asé, mani asé, ítarar iyót asé, ítarattú mani hefazot goríbolla, ítarattú ekkán right asé, ar ítarar lare maze zin asé, public ól morer. Indilla no more fán, añárattú asé, bekkúne mili zuli yóre de asé, ham yían gorá foribó, en hoiyóre, Naijai Wenji Amerikar Antony Blinken e hoiyé en hoór. Yían issú aró hoódde hondilla Antony Blinken, Amerikar Naijai Wenji Antony Blinken hoódde íba, Foccím Eciyar de asé háñttan decór maze bóli íbaye doura goríbo, doura goríbo de Israel adde Hamasor larái ibá de asé górgor larái no fán, elakai larái no fán, hé, mani, yá de asé Filistin loi adde Israel loi baijje, yían turi de asé arekkán dal loi baijjibo, yían de arekkán dal loi baijjibo, héndilla no fán. Amerikar Naijai Wenji de asé, Foccím Eciyar háñttan dec loi de asé, íbaye doura goríbo, yían de asé, ítarar loi, larái ibá de asé, mani foza doón no fán eriya. Kucíc gorí zaibo, mitin ókkol goríbo, háñttan decór maze doura goríyore, hoódde. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.